Snăn Jrai New Free lŏm kơkuh kơ jih jang met khua ƀing adơi ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Găp đing hmư̆ mơ̆ng sang dŏng săp blŭ mơ̆ng ala čar Thái Lan nao tar ƀar ala. Snăn ênuk anai drei ƀuh jih jang mta tơlơi truh ti lŏn ala anai. Snăn yơh, ñu pia anăn đeh hlăk mơdah dŭn khua thâo jih jang tơlơi truh ti lŏn ala anai kơ yua hơget arăng pia ñu dùng 4.0, kơ điện thoại cảm ứng. Anai arăng theo dõi hlăm YouTube, hlăm Facebook, mơdah hlăm ứng dụng mkăn. Snăn yam nơ̆ng ta tơlơi truh ti ala dăp ngư Tây Nguyên drei, tơlơi kơnuk kơna Cộng sản tơjuă ngă sat anăk Đêga drei. Arăng thâo jih, arăng ƀuh jih. Ƀiădah arăng čang brei diih dôk ti hlăm ƀuôn sang anăn. Ih pô yơh mơit hrơi rup mơdah tơlơi soh kơnuk kơna Cộng sản tơjuă ngă sat anăk Đêga drei. Msĕ si mrâo anai, msĕ si drei ƀuh ti ñu pia anăn xã Pơngong hă, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai anăn. Tơlơi pui ƀơ̆ng lŏn. Anăn tơlơi pui ƀơ̆ng lŏn anăn msĕ si drei ñu pia đĕ kơtang, phang krô, ñu pia anăn. Kơtăl thŭn anai tơlơi ñu pia anăn pui ƀơ̆ng lŏn ti ala ñu pia xã Pơngong anăn. Anăn kơnuk kơna kăm brei ƀuôn sang đang đĭ ôh. Hơget tơlơi ñu huĭ. Drei ƀu thâo krăl ôh. Yuăn pia đang lĭ ra ñu rao hĕ, ñu mă msĕ si phung địa chất, phung ñu pia khí tượng, lĕ ñu pia dân quân anai dih anăn, ñu bảo vệ hĕ, ñu gak hĕ. Huĭ dah lửa ñu pia anăn, lửa pia ñu pia anăn núi lửa phun trào. Ñu giải tán hĕ ƀuôn sang drei. Huĭ ñu pia anăn phun trào djŏ ƀuôn sang. Leh anăn lửa ñu sụp lún ƀuôn sang nao. Ir ir tơ anăn, mbloh anăn ñu pia anăn hlei pô thiệt hại tính mạng ƀuôn sang drei. Ƀiădah ƀu ƀuh ôh. Ñu ƀu brei mđung ôh hlăm jih jang bruă anăn. Snăn ƀuôn sang drei anăn lui tơlơi anai, tơlơi dih, lui tơlơi dih, tơlơi dih, truh ti ala dăp ngư Tây Nguyên drei. Ti hlâo dih, thŭn dih, thŭn hlâo anăn ti Đắk Nông. Ñu pia sụp lún lŏn, tlưh lŏn. Anăn ñu lĕ anăn ti Đắk Nông anăn čuk jah kyâo mtâo. Lăm ngă hmam dê yơh, lŏn ala ti Đắk Nông anăn si tlưh. Mơ̆ djŏ ôh ayŏng amai adei, yua dah ñu thuê phung Trung Quốc ti ala ñu pia čar dăp ngư drei. Ti Tây Nguyên anăn, 99 thŭn. Leh anăn msĕ si ñu mă mngan wĭt hăng Trung Quốc ñu pia khai thác. Hlăm anăn ti Đắk Nông drei ƀuh đá quý. Ñu pia mâo bô xít, ñu mâo chì. Msĕ si ñu khai thác ƀu gŭ dih leh, ñu đuĕ leh. Si ngă sui thŭn kơ tlưh, ñu pơal msĕ si ƀuôn sang jah hmam dê. Snăn yơh tơlơi kơnuk kơna ñu duah tơlơi mdjik djak kơ ƀuôn sang anăk Đêga drei. Wơ̆t kơ tơlơi đaŏ msĕ mơh, drei đaŏ kơ Aê Diê. Ñu lĕ drei đaŏ kơ mnuih. Ñu lĕ drei đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng. Pơ ñu mrâo hĭn anai ñu pia anăn ký hră, ñu pia anăn đối tác chiến lược toàn diện hăng Mi. Djŏ, pơ drei anăn blŭ hăng ayŏng adei drei ƀơi Thái, ƀơi Mi dih. Ñu lač anăn drei mâo tơlơi mĭn sat. Snăn yơh ƀuôn sang. Kơnuk kơna anăn ñu blŭ soh jing djŏ. Pơ ƀuôn adei tơ anai blŭ djŏ anăn jing soh. Anăn anai đăm tŭ mdê ƀi săp ôh phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Yuăn pia anăn tôm ñu drei yă yă wơ̆ng wơ̆ng. Pơ sau lưng ñu. Drei đăm tui ôh ñu. Drei dlăng bĕ tơlơi hơdip anăk Đêga drei ti dăp ngư Tây Nguyên anăn. Ƀu mâo lŏn čih bruă, ƀu mâo lŏn ngă hma. Anăk dăm êra nao mă bruă ti Bình Dương, Đồng Nai. Leh anăn si ngă lĕ tơlơi mplư. Đa blŭt lĕ hăng Yuăn, lui hĕ ung, mơ̆ lui hĕ mô̆. Đa đa anăn sĭ hĕ ti anăn ƀă lĕ ti anai ti dih, nhất là anai hĭn pia anăn nguy hiểm nhất ti pia ti ala Campuchia. Ñu pia anăn tơ anăn ñu mâo anăn ñu pia msĕ si ñu mâo casino. Leh anăn ñu čăm, ñu mă ih, ñu čăm piêng thing kơnua ih brei ih plư ayŏng adei ih ƀuôn sang ih. Snăn ih răng. Ênuk anai, tơlơi mplư ñu ƀiă lĕ, lĕ tinh xảo, rất là xảo quyệt lắm anai hĭn. Anăn anai hĭn msĕ si anăk Đêga drei anăn ƀu mâo lŏn čih bruă ngă hma lŏ ôh. Pơ đeh hlăk mơ̆ng adei hrơi adei, ti lŏn ñu ngă. Snăn yơh, ti ala dăp ngư Tây Nguyên drei, msĕ si drei lač wĭt lač nao. Ayŏng adơi drơi nao krư̆ kơđăl mơ̆ng thŭn 2002. Kơma truh kơ thŭn 2024, mơ̆ hmâo tơm dai ôh. Kơ tơlơi anŭn jing tơlơi nao krư̆ anŭn. Kơnuk kơna ñu laĭ vi phạm pháp luật, đa ñu msĕ si ñu quy ra tội. Msĕ ñu laĭ ñu muốn lật đổ chính quyền. Laih ñu laĭ muốn chia rẽ khối đoàn kết, drơi mơ̆ chia rẽ ôh. Drơi čang khul hơjăn. Drơi čang đe dŏ đe. Yuan dŏ ñu, Yuan ñu pô. Lŏn anŭn lŏn đe drơi, mơ̆ djơ̆ lŏn Yuan ôh. Msĕ si ñu čih hlăm hdruôm hră kơ ƀuh tơlơi mơñum hơđăp, kơdrĕč 118, êlan 22, tui si hră tơlơi Yuan ñu čih snei. Đá góc nhà bị thợ xây loại bỏ chính đá góc nhà. Msĕ si boh tâo phŭn yơh, pô kla sang mă tơm hiăk iâu. Boh tâo anŭn yơh jing boh tâo sĭt. Kâo laĭ wĭt laĭ nao, ayŏng adơi laĭ tăn blah anŭn tơ kâo anŭn ñu pia anŭn. Si ñu laĭ tơ kâo. Ñu pia anŭn ƀu djơ̆ ôh. Ƀu găl ôh. Ih Pham Ih Ñuôl yơh. Laih anŭn Ih Thu Kơnul yơh. Pô hlâo hĭn. Ih Thu Kơnul. Laih Ih Thu Kơnul yơh ñu pô ƀing anŭn čư̆ sang krăng mơtâo. Hmam dê. Ƀuôn anai ƀuôn dih. Thŭn ñu kiăng dŭm 1848. 48. Ñu djai anŭn thŭn 1838. Pơ ơi khua drơi sĕ si Ih Pham Ih Ñuôl anŭn. Thŭn 1975 anŭn. Kơnuk kơna cộng sản nao čim lŏn ala drơi, blah ngă drơi. Gơ̆ đuaĭ nao ti Campuchia. Dŏ hĕ sĕ si đại sứ quán Prăng tơ anŭn. Ƀiădah phung kơnuk kơna cộng sản bĭt hăng phung Khmer Đỏ. Khmer Đỏ anŭn. Nao mă gơ̆ laih anŭn pơdjai hlăm gŏ sang gơ̆. Čang ñu djai laih ñu laĭ, Ih Pham Ih Ñuôl anŭn, ih ngă laih ñu laĭ. Hmâo laih lŏn ala, hmam dê, djuh dja, djuh ia, dăp ngư Tây Nguyên kơ kơngan ñu. Ƀiădah ƀu thâo ôh hlăm anŭn hmâo hĕ, tiếp theo msĕ si ơi khua drơi Sơrkơk. Ƀiădah ơi khua Sơrkơk đuaĭ nao mơ̆ng čar Mi dih thŭn 1975, truh kơ đấu tranh Yuan pia anŭn truh kơ thŭn 2019. Laih anŭn phung kơnuk kơna mă ngăn bĭt hăng phung sang Aê Diê kơ ơi khua Sơrkơk. Laih tơm ih drao kŭn, Sơrkơk djai hĕ. Laih anŭn huĭ kơ Sơrkơk lŏ, ñu pia anŭn kế thừa, laih djai hĕ Sơrkơk lŏ. Sơrăn anŭn mơ̆ng djai Sơrkơk kơ anŭn sơngă sang Aê Diê drơi bru bra. Đa lăn anai, đa lăn dih, klah đuaĭ. Sơrăn yơh truh kơ anai hĭn. Drơi ƀuh. Ayŏng adơi drơi ƀuôn sang drơi krư̆ thŭn 2002, đa 10 thŭn, đa 8 thŭn. Mrâo anai hĭn sĕ si tơlơi mơtuh pơphao kơtuang ti xã Ea Tiêu anŭn. Kơyua dah ƀu ư ăn ôh, tơlơi kơnuk kơna tơjuă ngă sat, mă lŏn ala hmam dê, djuh ia. Lĕ mơ̆ng mơnơ̆ng ñu anŏ đam dơ̆ng pơ̆k dơ̆ng sang ôh. Phung anŭn ñu ngă jăn ñu ôh, ñu ngă kơ ƀuôn sang, ñu săn săn mlei ñu. Hlơi pô tŭ tơlơi kơnăm mơñai ñu. Hlơi pô tŭ tơlơi kơnăm mơñai. Ană kơčô ñu, mơ̆ ană ñu. Msĕ si arăng mơyơt lĕ tơlơi kơ Yôsep. Ih gưl ñu nao, ayŏng adơi ñu sĭ ñu nao tơ anŏ čar Êjip anŭn. Laih anŭn Êjip mă rông laih anŭn sĭ kơ ñu, laih ñu pô ñu nao krư̆. Ñu pia anŭn msĕ si ñu đi xuống, djơ̆ ôh ñu mơ̆ng ñu krư̆ anŭn yơh, mơ̆ng ñu cơ hội ñu đi lên. Sơrăn mơ̆, ih laĭ kơ ayŏng adơi 84 čô anŭn ñu nao krư̆ anŭn kơnap dih mơ̆. Ƀiădah hlăm čih čang tơlơi hing ang, ñu tơlơi hing ang prŏng. Tơdah hmâo lŏn čar ñu srăng arăng khăp hĭn kơ kơdih ih, tơdah kơdih ih anŭn mơ̆ ru ôh ƀuôn sang. Laih kơčŭt hlăm anăk Đêga drơi, đaŏ lĕ đaŏ kơ Phêrô, đaŏ kơ Mi, đaŏ kơ Prăng, laih kơčŭt kơnuk kơna pơdjai anăk Đêga drơi. Phung nao krư̆ đăl anŭn, phung nao, ñu pia anŭn, ih kơčŭt anŭn, phung anŭn yơh, ñu ƀu kơdơ̆ng kơnuk kơna čang brơi ih hmâo tơlơi êngiê, čang hmâo tơlơi đăp năng. Msĕ si drơi ƀuh ơi khua Sơrkơk phŭn dô, Ih Pham Ih Ñuôl phŭn dô. Anai hĭn msĕ si drơi ƀuh, hlơi pô, Aê Diê brơi sa čô mơnuih hmâo tơlơi dưi. Msĕ si drơi ƀuh Y Duen. Hlơi truh pơphao kơtuang, čih čang hngah čih, tơlơi kơnơ̆ng ur triu đăm nao ôh hlăm kul Y Duen. Y Duen ngă ƀu djơ̆ ôh, lĕ ru kơ khủng bố, ƀu djơ̆ khủng bố ôh ayŏng amai adơi. Srăng anăk Đê drơi. Laĭ kơ drơi Phêrô, drơi djơ̆ Phêrô ôh hĕ. Laĭ kơ drơi Êđê, drơi djơ̆ Êđê ôh hĕ, msĕ si Y Thông anŭn. Ƀu mơ̆, msĕ si Y Rahlan Lâm anŭn, msĕ si Y Lương anŭn. Ƀu mơ̆ Y Nương anai anŭn. Msĕ si Y Thiêp, kơpă Y Thiêp. Ƀu mơ̆, čih čang bruă, mă bruă kơ Yuan. Ih ƀuh, phung nao krư̆ anai mă bruă kơ Đêga drơi, čang Đêga drơi mâo tơlơi ngê. Hrơi adai ƀuh yơh, anăk Đêga drơi tơdah mâo tơlơi dưi ôh, anăk Đêga drơi mâo mâo dŏ sai huă djăm ƀơ̆ng ôh. Chết dần chết mòn hrơi adai. Mâo sai huă djăm ƀơ̆ng ôh, mâo sang dŏ ôh. Anŭn yơh phung ƀơi Mi dih anŭn msĕ si đấu tranh, msĕ si Y Duen drơi ƀuh sa čô mơnuih ñu pia đấu tranh asăn sa mlei kơ ñu pô, kơ čang ƀuôn sang drơi, wơ̆t kơ phung đaŏ, wơ̆t kơ phung mâo đaŏ ôh, ñu khăp čih čang. Ñu čang čih čang anăk Đêga drơi khul hơjăn. Mâo kơnuk kơna anăk Đêga drơi. Mâo công ty anăk Đêga drơi. Mâo sang ê drao kơ anăk Đêga drơi. Mâo sang hră kơ anăk Đêga drơi. Lăm čih čang, čang mâo công ty anăk Đêga drơi. Tơlơi ñu ngă anŭn, Y Duen ngă anŭn. Ƀu mâo Y Duen ngă anŭn či kơ sang ñu pô ôh. Sa ai khua ñu asăn sa mlei, amĭ ñu ti, kơ ƀuh anŭn, amĭ ñu ƀuôn, năng ƀuôn amĭ ñu kơ ƀuh lĕ ñu pia êlan kâo minh mông anŭn. Ƀuôn Prôč, ƀuôn Prôč djơ̆ laih, ƀuôn Prôč. Arăng laĭ anŭn amĭ ñu mâo sai huă djăm ƀơ̆ng ôh, sang dŏ kơ mâo mơ̆. Ñu ƀuh, ñu ênguôt snăk mơ̆ arăng laĭ kơ tơlơi lịch sử ai khua. Ñu si ngă kâo pơgơi prăk kơ amĭ ama amĭ kâo, kơ ayŏng adơi kâo, ñu djơ̆ ñu čip ñu ƀơ̆ng, siam mơ̆ čap, pơ ƀuôn sang tŭm anŭn si ngă tơlơi kơnăp. Ih lăng, ai khua asăn sa mlei, snăn ai khua. Sa ƀiădah čih čang bruă anŭn, ayŏng adơi mâo tin tưởng ôh, mă bruă kơnuk kơna cộng sản, tơm ê drao kŭn djai kơ. Anŭn tơlơi pap snăk. Anai hĭn Aê Diê brơi lĕ sa čô mơnuih mâo tơlơi dưi. Aê Diê brơi lĕ sa čô mơnuih. Msĕ si arăng pia anŭn, mơnuih čang bi mtlaih anăk Đêga drơi dŏ hlŭn kơnuk kơna cộng sản lăm drơi tlaih anŭn. Sa si Y Duen kơ ƀuh, sa Y Duen. Pơ pô mkăn, ăt mâo mơh, samơ̆ anŭn mâo ayŏng adơi mkăn mâo mơh, ƀiădah anai hĭn tạm thời Yuan pia kơ ƀuh Y Duen yơh. Anŭn čih čang bruă Y Duen ngă kơ ƀuh sa tơlơi jăk mơak. Snăn ƀuôn sang drơi, ih ksiêm dlăng wĕ, tơlơi Y Duen ngă, ih ksiêm dlăng wĕ, pô mkăn ngă, pô mkăn blŭ đôč, ƀu ngă ôh, ƀiădah Y Duen blŭ, lĕ ñu ngă, ñu tui. Snăn yơh, kơ ƀuh, Yuan pia rất là khâm phục, rất là tốt, Yuan laĭ. Snăn ayŏng amai adơi, snăn Jrai New Free bơni laĭ jăk ih lu. Kâo, tơlơi blŭ anai, mâo dah djăp, mâo dah mâo djăp, mâo dah jăk, mâo dah jăk. Kâo ayŏng adơi brơi, pap brơi. Laih anŭn kâo ayŏng adơi brơi pha tơlơi blŭ anai, mđung anai, kơ ƀuôn sang ayŏng adơi drơi thâo. Brơi čih čang bruă Y Duen ngă kâo čang. Snăn kâo bơni laĭ jăk lu.